Хӕххон аграрон университеты 100 азы юбилеймӕ сарӕзтой конференци. Архайынц дзы 500 ахуырадонӕй фылдӕр Цӕгат Кавказы алы регионтӕй. Мадзалы архайджытӕ бацӕттӕ кодтой алыхуызон иртӕстытӕ зоотехникон, агрономон, ветеринарон, биотехнологон ӕмӕ ӕндӕр къабӕзты. Конференцимӕ ӕрбацыд республикӕйы хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз дӕр. Уыимӕ ма бацӕттӕ кодтой университеты истори ӕмӕ студентты иртӕстытимӕ баст равдыст. Дыууӕ боны дӕргъы фӕлтӕрдджын ахуыргӕнджытӕ сӕ зонындзинӕдтӕ нӕ бавгъау кӕндзысты студенттӕн. Ӕрыгон иртасджыты куыстытӕн та аргъ скӕндзысты сӕ хистӕр ӕмкусджытӕ. Райсом конференцийы куыстӕн хатдзӕгтӕ скӕндзысты. Поздравляю вас всех с этим значимым событием. Я пришел к себе домой, потому что я воспитанник этого славного учебного заведения. Вот принимали самые активные участие во всех вехах социально-экономического развития нашей страны. Это и борьба с разрухой, и создание, собственно говоря, уникальной по своей доступности, объему, разнообразию, глубине создания системы образования, общего, высшего, науки. Это и уникальные проекты в промышленности, в сельском хозяйстве. Во всем этом мы принимали самое активное участие. Сегодня перед нами стоят иные, возможно, где-то более сложные задачи.